Angan to tonde baw ne badew. Anga segan ko doni ala kan sira ala nye. Ne baw ala kan sira ala nye. Ala kan ke lahara nyini baw ye. Ala kan ke dayro nyini baw ye. Ama fu mo kana jiye nyini. Na wallahi ne bade. Ni jiye nyini ki fala. Ka nyini duskuna iba ko besa. Ala ko ka filate nyeta sa kelen kono. Ne kanu ni ne kanu kelenta. Ala ka poda kanyi. O ko fe ne baw ne badew. Ami chéri ako mashiti fo ala. Ale de kilinye. Ni ko fe kisi ni nema ni barka. Ala ka jiri Mustafa kan sallallahu alaihi wasallam ne baw ne badew. Alhamdulillah hiji ko fe. Folo temelen ko fe. Ni yanga darsu folo ebi. Amena kuma kalandindo na karamugo. Anyi darsu chaman tiri kabwa kono. Abebe conseil segima. Nga ambe na nanita. Ko fe ni Allah subhanahu wa ta'ala jena na yi. Sigida were amena nanita. Kalandi akala na karamugo bulo. Qur'ane al-Qur'an wal hadith. Allah subhanahu wa ta'ala kat kitabu ba. Ali alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ali kasuna. Karamugo ya kala san bisaba ani san saba. Ali karamugo bulo kalana. Allahu akbar kabira. Dunula karamugo bena labla domi. Akunga kalandi. Nebi ngani alai. Sampi sabani sabakala ni darsu jumen tiri ka wakono yen gila bla ka doki ay nyako rata ka kamo laje akon kamo ye Allah subhanahu wa ta'ala ka kitabu yen kala lila yen kala alaka ka suna baula sallallahu alaihi wasallam nga kuni sampi saba ani sabakono ni darsu shegi ni ta ikun darsu shegi. La hawla wa la quwwata illa billah karamugo yisigi ako Allahu akbar ako kalandi sambi sabani saba e pese ka fuita le bulu fu fen shegi fu darsu shegi ako karamugo sirana ako kalandi sirana nga kuma folo ni makuma ni mo matugo shita kono kodo ako sirana kuma yi darsu shegi njumenta mulu. Akon karamugo ako jiete foyi kumi ya irana tugumi akon karamugo amina fara kaso sayate akon karamugo dondola nani date yang shika kuma la jinye dugu kulin kantugu obaswanya alaka wele jabi akon karamugo ame ala deli ame jo ala nyekoro domi o kaso min fo ane fana ye ambe ya chietiya akon karamugo fenshigi afolo akon karamugo ni lajili keji kono ya so fe hadam madim be lajili fendo kanu ni lajili keji kono ni aso hadam madim be dikilino ka fendo kanu dama teme kanu yeye akunga karamugo ni fleli ke kata ne ya so ni fenfe kanu jiyo kono ala bi no fara kabo yo ne keli ne bitadi kabo kono aya kapuma folo la mede akunga karamugo ni fleli ke kata nyama nya so bela jeli fendo kanu Allahu akbar la ilaha illallah subhanallah sanu ya bi alai akunga nyaso wallahi kanu fenu nuna ina bede bi fara abebe banka buibolo akibi labai kele na kaburo kono oli hato nyin kanu fenke bara nyumayi mani temite fara la hawe bara nyumayi no darsu tay kasam bisbani sabakala kono akunga mo akodi la nkini kani darsu tiri kabo ika sambisa bani saban kalan kono yin seme bara nyumana mafu ikanu jiye kono fo bara nyuman keli kakatara alama kanu bara beke alakama poke domina nine fatura bara nyuma ini na lete fara Allah
Allah subhanahu wa ta'ala mu fala kira hadisa kudsila ala kira fefe ija kan donu la nabi ni kanu femfa ala kira mao mai dajnya je ka fe ne bena je mba donu la ala kira chugo yi jonja ku kaketi ku bina labani ala bulo ne ba muna onjogo tenye muna anta nyere gla Allah subhanahu wa ta'ala ala kira kanu ni muye jogo nyuma slameya jogo nyuma muna ante gla alay muna ante bara nyuma ke ala kama muna ante sabali ala kama muna ante naflo ke ala kama naflo muna ante furu gele ku ala kama wallahi ne baro barake ala kama ala bitodi sadima akonya ye bara nyuma mono de te fara kabu kono odi ato wallahi nyenga bara nyuma de ke fumita sadomino te fara laha ene bone badiu fini bone te nyumana يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون هي أمنوا من يرى أيها الذي قبلوني أيها من يكن ما يلا قبلوا يرى قبلكم أيها من كي أكفوا ما دعونا ده أيها من كي قبلوا يرى كبي سرقاتولا كبي نافلا سلولا كبي مانكونا ka makoro foto ka hasidiya to ka juguya to ka dabali jugu to ki miri ta dona ki miri siri dona ki miri ki dale na je komi saramone la hawla wala quwwata illa billah ki siri ki da sente ta bolo teta munonte nyumanke ni don kama konya don koni nga bara nyuma de bena to kaburu kone eme alaka ko koni ma fatwa ko fem bela jilebe sigi ene bawo balmo segina koy tewo segina jenjon segina ika bara nyuma de tora ni juguma kele fana kana shiju de bi nyaye ika sebendeu ika ko foli ye bara jugumun ki nyena ibe jigi kaburu kono doromi iba lidi de ala ema ni ma fatwa kaburu ba fone ka jo ebe kabu ebe mo bolo shukoli la ni kataba nani me nyona ha ko nga jo akima si afole ikun yanga ikanaje Allah c'est de trop ko kabako fembe ba kono ebe mindo ete mindo ko laje mu ben kono shuba fo fuiti kono ako wenye bala yemi odi bia inimi nana odi bia ye nyuma minke odi bia ne de toro ko tumuso ne de toro ko saukaso ne de toro ko tasumaso ne de toro ko nyene fingelenso ni ma barake ha ko ngajo ako ne de toro ko climatiser so ne de toro ko aljinen na ko forso ne de toro ko damu bela jele me nyo so mi kono ne de toro yo no aso ye nyuma nkede ne ba munante nyumanke ani nyuma inkato nyo fe anga mo ka puma tuyi anga anko puma tuyi anga na mo laje mo ni sardo mi bila ba Allah subhanahu wa ta'ala bulu ko di hato ko ni bara nyumanke akaflana akunyi mi alaka ko ni haya dola wa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa nafsan 'anil hawa fa innal jannata hiya al mahwa Allahu akbar Allahu akbar sadaqa Allahu al-azim karim masabaiti fo ako flana ne mire Allah subhanahu wa ta'ala ka kuma kando la ni darsu mun tire bulo ala ko koni jomi sana ni Allah subhanahu wa ta'ala nye kanib sani be nyonya linye kibina tajoni nye ko komi ni nyinga afimana jema ki sege sege iklela ki ninkele jomu ya ninkele ka bwani biwala akon ka mo nga darsu flama nya tiri bulo jomia ni kele ka bani duwala ni kofe ka sa Allah subhanahu wa ta'ala ka benyo ya linye ka binata jon sege sege afitini na bilibili la Allahu akbar ka binini kuwa ne haye mi da domi ka tafsir mi da nyan wakali sema Allah subhanahu wa ta'ala ndar ni kele ka kleka bar nyuma chaman ke beni kumbe domi o kaso nsani ndunye o kaso nkeriteri enne ba mucho ko bado dilla ka de wele he akonde akini nkele ako mabe warde boka tasumasa ako mabe warde boka glomi
ka wari bɔ ka dɔrɔgu ta aw ka hakɛ to ka wari bɔ ka jɛnɛya kɛ ka wari bɔ ka di soma ni domaw ma a k'i b'a lajɛ kuma caman ala ko ta i bi effort de kɛ ka wari bɔ ka effort kɛ ka wari bɔ ka san ka taa fini haramuyalen san k'a dun kan bɛ kɛnɛma disi bɛ kɛnɛma fini bɛ adamaden dɔw la o tatɔ lankolon bɛ taama la ka bodi san ka pantɔlɔ san ka wari don mɛsi la k'a don i kunna haramu tasuma n ko wari de bɛ bɔ ka don a la la hawla wala quwwata illa billah a ko nka n den n b'aw ladi ka alijinɛ san a bɛ kɛ ni k'i ni kɛlɛ de ye ala wari tɛ bɔ misiri kɔnɔ don na dɛ wari bɛ bɔ baara kɔnɔ don na na jama ka ca a ye misiri da ye wari bɔ t'a la ka don ka ala bato baraji baba baraji wawa nka i tɛ mɔgɔ sɔrɔ kuma caman min bɛ kɛ misiri la batola ye an kɛra hadamadenw la batola de ye an kɛra de seli bɛ se ka kan su ka cogo min ka wari bɔ jɔn bɛ wari bɔ k'i bɛ wuli ka dugu tilafɛ seli kɛ i b'i nin de kɛlɛ ka wuli ka su jɔ ala ye ka kuranɛ kalan i bɛ wari de bɔ k'a kɛ yan tuma dɔ i bɛ wari bɔ k'i denw ka kalan sara o bɛ se ka faamu nka hadamaden yɛrɛ i bɛ wuli de ka kuranɛ ta k'a kalan a b'i ni ala surunya i tɛ wari bɔ i bɛ sutura don i kan na wari bɔ ko b'a la a kɛli n kamo de ma n to a sanni ye wajibi de o ka wari bɔ ka mun kɛ ka wari bɔ ka tasuma san nka wallahi ala bato wari bɔ t'a la nka anw dɛsɛra e ma alakira ye sallallahu alaihi wasallam a ko fɛn de kɛlen don ka aljinɛ laminimini fɛn min ka go jɔn ni ye fɛn de kɛlen ka jahanamɛ laminimini fɛn min ka di jɔn ni ye ne b'a ala kan bɔ ni duma bolo a ko kabini miiri Allah subhanahu wa ta'ala a ka kuranɛ haya la ka miiri ko Allah subhanahu wa ta'ala ko wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa فإن الجنة هي المحوى والله كبي ميلا لا دومي ميلا تفسير لا يبولو أنا ما دينكي نينكله كبو جومانا ني مامي نينكله إتي الله سو كي نينكله كي جو إسلام سوني نالاتي كمي في كو كاسا السلام عليكم كي كاسنام سو فسوما كسبالي هاي دوبارك لكو nini maniate nini kelete atiso kuwa nini de miri ala ko jomunu ninkele ka kila ka siran be nyoya linye ne ba abiti ngini ngade naw mirlani na ombe galonda nyogona wa naw mirlani na ombe haramu ke halalae ka halala ke haramu yi naw mirlani na manga fota do naw mirlani na la ilaha illallah ko ibe tabbe nyoya keni alaye wallahi bi nyini nga fota yeta duskunata naw mirlani na est-ce qu'on m'a nindi nyama naw mirlani na on dade be wali sogola erbe miniti be seconde be ala kira ko sallallahu alaihi wasallam islam nyo ibade ada dibila ka sogo tike ka du akose ki mo nyo ko fo ika keto aka haketo aka ya fama kuma na fochugo ika je ibafe alkaba kono sumalo kliganfe aka usai ki islam nyo ko fo ka galondala on me chugo dibi du sukun fina du sukun jara anja joran tiginye Allah ku yon jajoran tiginye nyanga ta babulo saya babulo kabo ko dali babulo nyini ngali babulo abenyo ya libe abiti nyinga Allah subhanahu wa ta'ala akanchi nyumana ne baw ni fefe kanu ya beba ni na folo kanu na folo beba ni che kanu che beba abela ba ala bulo ni den kanu ka tema ala kan wallahi bela ba ala bulo de meti ko ni sanu kanu ibena saka sanu to ni ka baron kanu ni fo kanu wani de ka kanu fe ni jere kanu ka balmaya kanu ka fini nyuma kanu ka mobile nyuma kanu ka toro kanu ka dambe kanu dono la ni bebe na ba wataku yawman tarja'una fihi ila Allah aisa dunye duma bena tasiga Allah subhanahu wa ta'ala ma wayeni be kanu wa be bana bi ala blanu num benye ala bi ala blanu num benye ala blanu num benye ala bladenye
ala bla chenye ite murbaraka kama ala bla denye wallahi ite ala kota kama ala bla nafulu nye ite ke nafulu ka jonye ala bla sanu nye ite ke sanu ka jonye ala bla furu nye ala bla dunuya nye ite ke dunuya dinye kabi ale ni medomi akunga darso flana nyini mojena ka nyishi alama ki benyo ya lilabe ka klaka kenyu makele ka ninkele akasabana niflele ke kata adama deuma asabana akunga kamugo niflele ke kata adama deuma nyaso valeur ma fendo be bebulo valeur be mina unina udusukuna valeur bu fena kateme fembe ka ubulo Allahu Akbar. Nimiri Allah subhanahu wa ta'ala akakuwa ni haya doma. Nimiri alakakuwa ni haya doma. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqi. Akumera ni kuwa ni haya imadomi. Allah subhanahu wa ta'ala ku fete baubulu jiya kono. Ka bebi na ban ko min mine ala bulu ko diti ban Allahu akbar ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqi femi be jombulu abe ba femi be ala bulu katiba la ilaha illallah mateseka manye mateseka machie mateseka maso mateseka maje ala debe maso ala debe maje ni ba abebe ala de pulu foite jombolo ako mirila ni kwa ne haye mai ikani tafsir madomi ni ya don odo ko samitigiyate laban ko wartigiyate laban ko finitigiyate laban nyin shi blasta kati boma ako karamu mbibulu mana jinye fenke soro mbadi alama ako mirilo de la mana sanso mbadi alama Bado ko femi be jongbulu kabi ba femi be alabulo katiba a chama ne be alabulo ni dodi abe dobla place la ala be klaka tasara chama dia aljanna firdaus ya ala kono nado ko femi be jongbulu kabi ba ne bo mu be jongbulu sa mu be jongbulu ni girna ka girko jon ibe nami mayami na adama de unya ko ikile do kadu yele ma kunjukuka ibe do talame kata do tafo ne baw hali sogoma mimbe kafini she mimbo di mo ma sokone bitaso hale de nyana kuma be fo mumbe mo bolo kana kenna mi may mumbe mo bolo kana kenna tabaye mumbe mo bolo kana kenye da flatigi mumbe mo bolo foite mo bolo femi ala bolo di teba jike ala ikake islame nyumay ikasra alanye siran wa jaharan dugo an bangila wallahi mimbe ala bolo teba abina dima jena abikla kahini la lahara ala kahinana ala kayafa amma ala kan jigi tugu ala kan jigi da Allah subhanahu wa ta'ala kilinka anga doko femi be ala bolo kati banfiu kacha mandi bilahara kiye fefeke abebe kitabu kono Allah subhanahu wa ta'ala bolo nyumani jugumana la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha ambe ala dilala kayaf amma ala kanchi nyumana femi be ala bolati ba ene baw ay fleli kesa nema uma ala mi jonda iba kono ikaketo kabijilama haw kaketo ki yelma kanite anama de ka étape sur étape ka jina tike no ye ka klaki sega maduna domi se foiti mi be ala bolo ateba mi be jombula beba kani kuwi ka warika kesa katikela wane wallahi ke moye momi be sakatul jariya ou prépara yere ke moye momi duskumbe katra ala kelema kontu débloqué ibe sadomi to don chama sarakata to ali ni mo makasame kafiru ya kusagoye saman chama taraka duke meto ube nimisa kashila kaburu kono bi chama taraka million chama to ala ninkunya don hay hata ala kira ko nimisa
wallahi nimisa shite diɲɛ kɔnɔ nimisa min ka jugu ka tɛmɛ saya kɔ nimisa kan ni n kun y'a dɔn c'est trop tard wallahi kaburu nunu ne baw aw ɲɛ b'a falen na a man di koyi a b'aw kɔnɔ ko nin bɛɛ bɛ sunɔgɔ la wa walima a b'aw kɔnɔ ko nin ka di bɛɛ la wa min bɛ ala bolo a ti ban min bɛ jɔn bolo a bɛ ban a bɛna ban don dɔ la i bɛna ka taa Allah subhanahu wa ta'ala ma ala kan ci ɲuman na a ko a naaninan a ko n karamɔgɔ a naaninan a ko ne filɛli kɛ ka taa diɲɛ ma ka taa adamaden ma n y'a sɔrɔ bɛɛ bɛ ka waso ni fɛn dɔ ye la ilaha illallah dɔw bɛ ka waso ni cɛɲa ye dɔw bɛ ka waso n'u ka kabila n'u ka danbe ye dɔw bɛ ka waso ni nafolo ye dɔw bɛ ka waso muso ɲuman bɛ n bolo dɔw bɛ ka waso ne ye den caman sɔrɔ dɔw bɛ ka waso du min bɛ n bolo a tɛ n fadenw bolo dɔw bɛ ka waso n bɛ baara ɲuman na dɔw bɛ ka waso ko ne kelen de jɔlen don ni du ye dɔw bɛ ka waso sanu caman bɛ n bolo dɔw bɛ ka waso n'u da ye dɔw bɛ ka waso n'u kɛwale ye nka n y'a sɔrɔ ala n ye miiri ala ka kuranɛ haya dɔ la n ye miiri ko ala ko inna akramakum indallahi atqakum n mako tɛ nin si la jɔn bolo n bɛ sanu di mɔgɔ ma min ye n ja n bɛ wari d'i ma n bɛ sanu d'i ma ne bɛ nin fɔ ye tuma bɛɛ ala bɛ sanu d'a jugu ma a bɛ fini d'i ma a bɛ den caman d'i ma a bɛ diɲɛ hɛrɛ bɛɛ k'i ye a tɛ nimaniya d'a jugu ma a ti kɛ ala ɲɛ san ɲɛtɔ ye n'i yɛrɛ ye sanu bolo wari bolo fini ni du kana nisɔndiya ala barika da n ka kana nisɔndiya tuma min ɲɛ b'i dusukun karilen na diɲɛ kɔ ko diɲɛ b'i tɛgɛ kɔnɔ k'a t'i dusukun na ala ko n tɛ filɛli kɛ ka taa u ka fini ma ayi n tɛ filɛli kɛ ka taa aw denw ma n tɛ filɛli kɛ ka taa aw farikolow ma ne bɛ filɛli kɛ ka taa aw dusukun de ma n'aw ka baara a ko ne amir ala ka kuranɛ haya la ala ko k'a mago bɛ mun na ko mun ka bɔ jɔn bolo ni fɛn bɛɛ ye a sanutigi a waritigi an bɛ diɲɛ girin na an yɛlɛla an jiginna an bɛ ka ɲɔgɔn dan finiko la an bɛ ka ɲɔgɔn dan nafolo an bɛ ka ɲɔgɔn dan denko an bɛ fadenyaw la an bɛ hasidiya ni juguya ni bɛnsɛn kɔniya an bɛ dabali juguw la an bɛ maakɔrɔfɔw la an bɛ lankolonbilaw la ka walicɛw fitinɛ ne ba anw dɛsɛra ka disa fitinin ta disa la nɔgɔma ala ko la nɔgɔma k'i sutura anw dɛsɛra ko n bɛ tubabuw bolo ko n ka baarayɔrɔ mɔgɔw tɛ sɔn ko n cɛ ma sɔn la hawla wala quwwata illa billah ala ko ta fana kɛra u ka soko ye k'a sɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala a ko komi inna akramakum indallahi atqakum a ko wallahi ni ala jɔn la samanti maaw la hɛrɛma ni si tɛ n bɛ to a pilasi kan i bɛ jɔ dɔ la dɛ i sirifu bɛ b'o la i bɛ jɔ dɔ la dɛ i bɛ taa sɔrɔ ala ka waliju ye ale tɛ so ɲuman kɔnɔ fini ɲuman t'ale bolo don min na Sayidina Umar a taara sanji deli kɛ sanji mana jaja miskina dɔ bɛ jɔn a bɛ jɔnya de la a matigi bolo ja waliju do a bɛ siran ala ɲɛ nka n'i nana sɔrɔ jɔn tɔw la ale t'a jate ale de bɔra Umar bɛ k'a bɛlɛ k'a ye a y'i bolo fila jan k'i ɲɛ kɔrɔtan ka ala wele yɔrɔ min san nana Allahu akibar inna akramakum indallahi atqakum fini tɛ sanu tɛ wari tɛ ala mago tɛ diɲɛ na kuma t'a kɔnɔ fɛn na a ye jɔn bila ka na diɲɛ kɔnɔ i bɛ se ka lahara de sɔrɔ cogo min n'a mago tun bɛ diɲɛ na a t'a di kafiri ma u ka kulonkɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ a mago de tɛ diɲɛ na a mago bɛ min na o ye dayɔrɔ ye an ka dayɔrɔ ɲini an ka ɲini an ka kɛ jɔn min bɛ siran ala ɲɛ jɔn lafulen dɛsɛlen a taara tuma min a matigi fɛ k'a bɛ jɔn ɲini a ye jɔn bɛɛ bɔ a ko n kan tɛ nin ma n mago bɛ jɔn wɛrɛ la jɔn tɛ a ko dɔ bɛ a tɛ se foyi la seliji ta ni seli kɔ maa ɲɛnama yɛrɛ tɛ Umar ko nana ye a nana n'a ye a ko jaja e ye waliju de ye a ko Umar jɔn y'a fɛ a ko n'i ye n'i bɛlɛ n'i ye kulowola ye ala wele san nana a ko Umar dalu fila a ko kabi ala ye n da n ye ala dɔn ala ye man da don wali kuma na min tɛ ɲɛ sira la Allahu akibar a ko Umar kabi n ye ala dɔn ala ye ma fɛn dɔn dan tɛ min bɔ yɔrɔ dɔn a ko wallahi ni fila dafara i bɛ kɛ ala ka jɔn ɲuman ye ala kan siran ala ɲɛ an bɛ ka waso ni diɲɛ kow ye a ye waso ni sarakati ye dugu la ala ɲɛ kɔrɔ
ne baw ne badenw don dɔ la musoman dɔ taara muso dɔ taamana ka ɲɛsi alakira ma sallallahu alaihi wasallam a bolo jeninen don a bolo kelen k'a ja a ko alakira nana i ka dugawu kɛ n ye sallallahu alaihi wasallam ne bolo jara yana n ka waso ni diɲɛ koyi a ye waso ni sarakati ye a y'aw bolo kɛnɛya a ka bakiluya bila wallahi a sanuba don n'a finiba don ne m'a fɔ nkalon don nka a ye ala ɲini a ka ala ta ni miliyɔn caman b'i bolo i hakili to yatimɛw la miskinɛw dɛsɛbaatɔw sentanw hɛrɛ bɛ min na o y'o de ye ne ba ne baden wallahi n'i tora diɲɛ ko i bɛ nimisa ne ba i bɛna sa k'a bɛɛ to a bɛna mun ɲɛ i ye n'ala ma hinɛ i la u b'a don gulɔ ni dɔrɔgu la k'a bɛɛ dun k'a ban k'a k'u sago ye ha la ilaha illallah alakira ko n bɛ dugawu k'i ye nka a kɛ kun fɔ n ye a ko alakira don dɔ la so n dalen sogo la n nana n fa ye fo a sara n ba sara n fa bɛ kawusara da la a bɛ ka ji soli a bɛ k'a di mɔgɔw ma a bɛ ka ji soli a bɛ k'a di silamɛw ma a ko n fa kun ka ɲi a bɛ siran ala ɲɛ funesire kun don a ko ne fa ye diɲɛ fɛn fɛn sɔrɔ a y'a bɛɛ di ala ka jɔnw ma a ko ja ala ye ne fa ala y'a kɛ alijinɛ ye k'a d'a ma a ko nka a ko n ba kun man ɲi a ko ne ba kun tɛ se ka diɲɛ foyi di jɔnw ma fɛn kun b'a bolo ala y'a sɔn a ko kabi n ye n ba ye don min fo ka taa fatu don kelen de gɛrɛbu nan'i jɔ da la finikolon dɔ tun b'a kɛrɛfɛ a tun bɛ sogo tila la a ye kɛn dɔ meleke o finikolon na k'o d'a ma fo ka taa n san ma fɛn in ba bolo a de la ka kari ka fɛn min di ala ka jɔn dɔ ma a ko n sogora ka n ba ye tasuma kɔnɔ a bɛ ka jigin la hawla wala quwwata illa billah tasuma min jɔn tɛ s'a kɔrɔ tasuma min ala y'a préparé san 3,000 sankolo ni dugukolo tile 6 san 3,000 lahara tile 1 san 1,000 o 3,000 a y'o kɛ ka tasuma min dilan k'a ka dimi bɔ so a y'a dilan bakilu ye a y'a dilan ala ɲɛ siranɲɛbaliw ye a y'a dilan hasidi bɛnsɛn kɔni wasobanci mushiriku jɛnɛyakɛla lankolon bilala ka walicɛw fitinɛ warikan donna kolonitigi buguni tafitigi a dilanna ye ala k'an bɔ ala kana ɲɛ d'a kan hadamaden bɛ diɲɛ na i dilanna i kana labɛn de kɛ dɔrɔn n'o tɛ jɔn ka dɔgɔn ta hadamaden kelen pilasi diɲɛ kɔnɔ tasuma kɔnɔ a ka bon yan ni Amérique ye hadamaden woro kelen tasuma kɔnɔ a ka bon maka ni Madina ye ni n kun b'a boli n tɛ se k'a janya dan fɔ i bɛ Amérique bi yan n'i ye ji dɔ tasuma kɔnɔ den da la a nugu bɛ bɔ k'a to hami ni ji a bɛ balo a ka hakɛ to cɛ ni muso minnu jira yan lawa minnu bɔ olu la ka fɛn dɔw k'olu la ka Allah subhanahu wa ta'ala ka tasuma kami k'o la fɛn nɔgɔlenw botoliju an bɛ ɲugun diɲɛ na an tɛ ka ɲuman kɛ o de bɛ taa k'i mini ji ye kiyama tasuma kɔnɔ jahanama kɔnɔ den a tulo fankelen a n'a kan fankelen san 500 taama ne ba jɔn bɛ se tasuma gɛlɛya kɔrɔ woro fankelen ni woro fankelen maka ni Madina janya i kelen plasi a ka bon diɲɛ ye la hawla wala quwwata an bɛ se ka sabali sinayaw kɔrɔ an bɛ se ka sabali kan sinayaw kɔrɔ an bɛ se ka sabali fantanya kɔrɔ ka sabali kɔngɔ kɔrɔ maa tɛ se ka sabali kaburu tasuma kɔrɔ a se t'an ye a ko n ye n ba sɔrɔ tasuma kɔnɔ a bɛ ka jeni sogo la a ko n den kabi n sara don min bɛ tasuma kɔnɔ a ye ba ɲininka ne ba mun y'a s'i ma k'i tun bɛ seli i tun bɛ sun san kalo 12 bɛ misiri kɔnɔ a ko ne den sara n donna tasuma la bakiluya ma se ka kari ka ala ka diinɛ dɛmɛ ne ma se ka kari ka foyi di ala ka jɔn ma n sara ka warimugu to n kɔ ma se k'a di ala ma a ko n b'o tasuma ko nin ye mun fini kelen ni mun kɛ n y'i bolo yan a ko n ye min di geribu ma tuma kelen kelen ni y'ale dɔɔnin kɛ n da o de ye hinɛ don kelen dɔrɔn n ye kɛ ni finikolon min di hadisa jɛlen a k'i fa don a ko wa n fa bɛ alijinɛ kɔnɔ n bɛ taa ji min a bolo ka d'i ma a taara o de la a ko fa ma a k'e bɛ alijinɛ kɔnɔ a ko ne ba bɛ tasuma kɔnɔ fa k'a ma sogo la a k'i ba kɛra bakilu de ye n kumana a fɛ ka dɛsɛ a ko bɛɛ b'i ta tɔnɔ na bi cɛ ni muso an ka sira la ɲɛ n'o tɛ n'an ma sira la ɲɛ an ta yɔrɔw tɛ kɛ kelen ye an kana an yɛrɛ nɛgɛ
akone faite jido di akika nata de kausara ji haram ya tasma kono dema akali yifa kumbirlento sogola ka jisoli kabina da ba maduro tasma ya bulu jina nyelela ala kira ko sallallahu alaihi wasallam akumi do ki akunga kana nyo wereke ni maduna tasma kono kaba kausara ji haram ya rima ne baw ne badimu ni nyi fenani fen shiginde do ambe naninta ambe bita joya kado nyini kado ke alisa kafo inna akramakum indallahi atqakum dum subangana yate sanu chamante waite finite jiete mami sanane alanya kateme fen beka wodi hadama diwla samanti ala kan fa o chama kulukan amba fo rabbana taqabbal minna إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. هلا كان كندا كل لاهرة كرن كرن لا مغدي مغمي لاهرة نيني هلا كان كل لاهرة نيني بقويا هلا كان سرا على ني ala kanda alala muso ka yatime din kele ta ba tara baso aljanna kono wo dembe ke duwudi abi fulu de mako duwudi i babla sanga so kono i babla ni ngono e ba jabi ba ne no te duwudi ay ani basale ko fe isira ka munkai ami ala dili ala kanjidi ala ka yafambe ma ne baw ni balmo ni ko fe ambe shira ko ala ikele kele ndo obodon لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيدك الخير إنك على كل شيء قدير كسيني نماني بركة على كو جدونا بلي كمصطفى صلى الله عليه وسلم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين أو ما على كرا صلى الله عليه وسلم أنا لي مدينة مية مدينة كمدينة مية على كرا بلي دالبي المدينة المنورة madine kaw yu nimi kele ka ala ka dine deme nu kan na folo niye do bo ka sokono do yu muso do bla ko do kata ni te kariya dai ki muso furusa ko maranka e kata ne jena maranka e kata ne jena na folo fla kla fly fangele te ka barako la nebe fangelenta ni maniate muna nunu te do aljana firdausi kono muna ngani ko firdausi ami galon iba bara de kebe so kado ale ti do galon kan anie tankun anga sra alanye anga alake kelenye kitini ne mani barka ala ko jidi mustafa ka sallallahu alaihi wasallam anaka so dunwa anaka sahaba nyumo ne pye dar su do damne ko chetara kalanke akara mo bulu akoma foi so ila kalanko no sambisa bani sabako no kuma kanye segi ne kinyo kuma kanye nani fo ka teme amena damne durna na kuma nye segi ndi nani fo amena nani dafa ako nkamugo yo che kashile ku sambisa bani sabai mafuyi soranina ay kuma kanye kelinta foka ta senani ma che kashira de fabo mo shibe nyigi anana se durna ma amena darsu ndam ne durna na kuma nki nani foka teme ako nkamugo ni fleli ke kata nyema nye fleli ke kata nyema nyaso dobe ka dobuja Allahu akbar kabira Allahu akbar kabira Allahu akbar kabira snabe ujogo flede anga selila ujogo flede anga donimba ujogo flede anga mo ujogo flede anga lande ujogo flede ka nyoron buja ka nyoron neni ka nyoron bodala Allah ko kurane kono wala tajassasu o kana nyoron fesse akana nyoron sobe ka duyi kan ka boniye ka kamera utakati ka ko filme ka yereke ne bauki ka ko bla Facebook kan ka bla WhatsApp kan ka bla internet kan ala ma ye kira ma ye Allah subhanahu wa ta'ala akonye tasuma de labe yawma tubla sarair fama lahum min quwwatin wala nasir jahannam sobe ala bulu nya kono jombe doyi galuntige law mo buru jalaw galuntige la hasidi majugu anenkadi ni noshi ne yelema ko bi wolon vlade babulo na ya yelema ka daila ni la harate bo chuko tala
ka daila ko sebaye fa ba fo ko ni ne adaila mo de bi se ka boila wallahi ni adala ala ba boala la harebe ta boala on de be ka galon jugu da nyona sigila bi ni la harate te jeya ka daila kansna la ki mango ya dube ka daila sna la kono ye shegin tigi ki buye che ko ki bla palon palona ki denu to sokona manyuma to kola he ne baw nyina na saya ko so do be ala bolo ha ne baw asofale muna bundeli sa goson ne baw nyanga ta fenta madama here ta kono lafia ta kono tasuma fugula tasuma gloki tasuma samara ni kuma na tasuma be buida tasuma jide be jigi kono nyekiri be ka jigi tasuma jibe ka jigi abe ka bui klo flafe abe ka bui kunsigu fe abe ka bui fagama shufe fagama shikelen kele kaka bo jala juye nyinde kele kaka bo uhudi kulu mun tara maka yayi uhudi kulu no mbisa bani sababe nyimi kono fagamashi ba juli jala juba nunu ne ba wotigi be mo mina obeke chogodi sa obe tasuma somi kono obeke chogodi konye giya la jen karamugo kunya soko adama dumbi kanyoron buja fambe ne ba iba foko wallahi ko ni doni baka bay ay ala kirani ali Allah subhanahu wa ta'ala ka kwane ana ala kira ka hadisa ay ndeta kan fa karamugo iba foko ni sigilemba an klela bi bali maya la kanyoron buja fula ka galon jugu da nyokona wolo baka galon da wolo dena wolo denga galon da wolo bala fu nyokon ka galon da nyokona ne baw amena sira alanya donjume wanya antoni galon batike indila kantoni nyokon buruja ina kantoni hasidia ni jugu ina fu sa meleke na dota ka doto wa ame nyokon suide kata fu kata se domi kadi Allah subhanahu wa ta'ala he ante miriwa ala kirako sallallahu alaihi wasallam kawkata jawba fe alkaba kono sungalo klefe ka ko sey ka galunda yi mo nyokona ka ko fo ko fuli donda ye minke chien do akko fuli kleme be generation bisaba ani saba ne baw hey obe chugo disa e mala ka ko ki balma shu awusu ka tike ka du o ko sey ka ko fo burjali du galondu ama fi kila ma je kile te fe ka yinyala hasidia kama kata mangutu nye barayo kaka barak nye wallahi islame ube kolabi donimbaw ka nyoron kan kala yoro mangutu tie ka nyoron ka barayo mangutu tie ka nyoron bo dala ka saka kala yoro adona tande aborata hey ne ba nyina na dakanko ne fa nyina na dakanko wa nyina na latika ko masababulo wa ko kumbe di ko kunterete di ko masa subhanahu wa ta'ala mi latika ko kalamu jara ka ban kana fu karsama de abe tanto kaso abe galum ebi ni dendi karsama ka to otinye galon kan ne bo chiebe o no fo kan yi balima bo nyanga tala nga wallahi klabe hasidia ebi karsa mobili sanga de karsa de ma karsa du mai karsa ha blonta wan to ni de la de karsa akonye gnye flenya cho do buruja akonga wallahi ntaran wasado Allah subhanahu wa ta'ala kami Allah subhanahu wa ta'ala kapuma kama kako wala tajassasu koni mugo nyokon sobe ki sarate fu yefu jahannama tasuma kami akombe sira tasuma nyenye remini tasuma mi ne baw ne badu lafiya ta kono ni do na ite yele tugu yele bana ngo sambe fin ka fi jabaru masa ubafo ha ala ni sanku fi na nyokon ala be here kanya be sana jahannama maliki ala deli sankana ala ne baw meleka ukulo girno ukulo te kola sambe fi o kontane ba ala be sa jugu jigi ka bundelu jigi ne bay be kule ko mi daka fama kulo tala meleke nu te pma reme ni kule la meleke ba foki yela la de aki fude boala abe do fari ka nyanga taka ka do fari ka gushilika ka do fari ka bugolika wallahi Allah subhanahu wa ta'ala be kla ka do fari ka girdino jalaka ne ba obo dablawa ne fa obo dablawa munonte tubi ka bo nyoron kop mama ka bo nyoron burujama ka bo nyoron halaki ma nyoron kofe ka bo dabali jugu ma ka ta nyoron bara ka nyoron ka furu tie ka nyoron bara ko do gakulu kona ka nyoron bara ko do gogoro la ka nyoron bara ka to do nyege na bola ne ko sati de la harta de ne bo ka buru jiginte ya sa sigarate ya anga sra Allah subhanahu wa ta'ala ni tie ko ko kabinya don ko moron buja tena fenye moye nyin ko do jie fembela ka hade madun tui ka nyeshi alama ako kabinya don ko ala
ba sebela jonka kola ni mami mafara nyoko na beti bwone lahara akunyi nkodo dinya maube mama toro mama burja mama korofo mama hasidia nyenye shintiki ma Allah kale deli kale wele kanjigi kale eni bala kani noyanyi aworna akanye dinya laje akon kamo nye sigi ka dinya laje dobe ka do faka dobe ka nyogon juguya dobe ka do dabali dobe ka do konia badium bana nyogona furu bana nyogona furu ke nyogon furu nyogon bana nyogoma deni masaw bana nyogona bar yo kera jahana metasuma kamiye bebe ka dabali do nyogon kama akunyimiri Allah subhanahu wa ta'ala ka kuwane hayadola inna shaytana lakum aduwwun fataqizuhu aduwa jabaru inna shaytana lakum aduwwun fataqizuhu aduwa kabinye miri alakani kuwane hayayina billahi ntara shaytane nyini ka kenkele yoro ka fara maula ni gnila jenya so dobe ka do fa shaytane ka bara nindungo dobe ka do juku ya nindungo shaytane dobe ka do halaki dobe ka do konia dobe ka do bara hey abe kuma kele ka tache ka kuma be hikma nga abe kuma kili akonyimiri ala ka kuma kana ku jugu foi tawla jin kono ni iblisa te ngaw ye iblisa tu ka onyeshi nyoma fu nyoma aw ma shetane tu ka onyeshi nyoma bani mamaw aw kan ka onninke ka munkele ka shetane kele ka nindu wakele ka bawnina ka kenyo fe abeye shetane tu ka ta onyeshi nyoma ako jombana uyera kuna ka banyona ka tu onyeshi iblisa ma ku onyeshi nyoma ka iblisa tu ka sorankan ka iblisa de kele akon karamo ka binya dodo mi nyemi alakani kwane hayina nyemma tu ka onyeshi shetane masa ko kele famba ya letai la hali de bina tabwanji ko tasuma kono kiyama kene kale de bina tafo aye nyawnya la wa autu wanko wa nyafi odusku na aye nomine wa aye ntoko blaka ba oginge nkoro masa tamu ye tasuma la wallahi ni ala na kunda na bi mo ma shetane mina fo ala ko nyemu fie parce que ko ala man bina adama de mbefli ala ko kite sebela nga jonkerenkere no bi ala kan fara oluka ako nye kofle ka dnye laje nye jate mine ke ka dnye laje he dnye nyaso benyina na shitane ko kinyeshi nyoma ako ngane ya soro ntanka nyeshi shitane de ma ani yire ni ka kele wallahi ka binye mira Allah subhanahu wa ta'ala kan ko ne haya bayma nyeshi shitane ba ka kele ka farambal maula ka faran furu nyogon la ka far bali maula ka faran je nyogon la ni mamunu be barala ka betu e ka nyeshi alama ka batu ka shitane ke njugu e ka kele ne ba munete shitane ke jugu e iblisa muneti ninkele halisini sokoma ala be boda ki ala ka sikato anga ninkele ala ko sira dama ne ba ni badi a wulon vlala akunyi njo ka dnya laje nyaso bebe ka efoke sanu baba bebe ka efoke djie kama djie bebe ka efoke dunuya kama sanu wahi fini djie bebe ka djie nyini de nyaso adama dombe ka efoke de me milar bo kata de nyini hanni ni be to adafe nebe sanu soro hanni be sa nebe mobili nyuma boli nebe do so nyuma kono nebe da etaji banka hanni ne ni be tiene kono wallahi ne baw ne badu enye nyaso adama do nya kesirika ko kramo nyaso be de kele ka kesirikele mbakele ta nyanyini kama masa nyanko fleka laje nyaso bebe ka kesirike nya kama ube ka kesirika ka ribata ka fara nyoronkan ka dama de ontonyo ka jene yake akwa haketo niya ye bi che jamfan kata hotel la kata million kele mina kata wa keme mine niya ye bi fuke jamfan niya ye ebe jene yake la flaka furu glamuso furu lo meni bela bamako bi ka cheni muso nyaira nyona ubena warba duma la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim adome kele la harebe ta be fone kabu kono
billahi furu ɲɔgɔn ma nafolotigi fo an bɛ nin kalama bi de fɔ n'ala hinɛna jɔn min na nafolotigi cɛ a n'a nafolotigi muso nka muso bɛ cɛman bolo cɛ bɛ muso bolo wallahi k'o négocier k'o di nafolotigi dɔ ma tile 2 o bɛ surafɛn min d'ale ma o ka ca no papa ko ka muso bɛ nin bɛɛ la yan diɲɛ muso mali muso diɲɛ muso labanw n'anw bɛ nin na bi ka muso nɛgɛ k'a don jɛnɛya da fɛ ka muso nɛgɛ k'a don diɲɛ kanu da fɛ surafɛn min bɛ d'a ma a k'o minɛ la hawla wala quwwata illa billah ka moribara minɛ k'a kɛ walidenw kɔnɔ k'o kuma ka yɛlɛma ka taa cɛ wɛrɛ fɛ k'i b'a furukɛ la ne ko nin y'anw kɛ cogo di an bɛna sa tan wa an bɛna ala kunbɛ tan wa ya ayyuhan nas hey jama an bɛna masaba kunbɛ tan wa e ɲɛ t'anw na wa nin y'anw jogo di an tɔ b'a lajɛ la hawla wala quwwata illa billah aka yafa ma k'i ɲɛfɛla foto ta k'o ci wali cɛ ma o bɛ 100 ci e ma ne ba k'i sinbaga foto ta k'o ci wali cɛ d'ale ma aw ka hakɛ to wali cɛw b'u la wata k'o ci wali musow ma la hawla wala quwwata illa billah hey diɲɛ nafolo ko n y'a sɔrɔ maaw ye fɔri kɛ diɲɛ in de kama hey ala n ko muso dɔ don dɔ la ne b'an ka sira ala ɲɛ dɛ cɛ n'a muso b'a ka furu la diɲɛ don o don a bɛ cɛ wele aw ka hakɛ to a sugu b'a wele u bɛ baro kɛ muso sigilen a m'a fɔ a t'a fɔ ne b'a ye sabali ko ye a bɛ na ban wallahi a bɛ ban a bɛ ko bɛ kɛ cɛ muso ma kuma don kelen dɔrɔn وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد بالحق هاي تيفلي صح kini mati ɲɔgɔn ye tugun tiɲɛ filɛ k'i ye min kɛ i fara jɛnɛya bala bi tiɲɛ filɛ a surafan minɛ ka wali cɛ ni walimusow kun yira ɲɔgɔn na hey muso yɛrɛ soran t'a la ni wali cɛ ye i fara la bi tiɲɛ filɛ bi jɔn b'i yɛrɛ bɔ jɔn b'i bɔ jɔn bɛ se k'e bɔ ala bolo bi bil haqqi dhalika ma kunta minhu tahid belebele nana wallahi ne ba min y'a fɔ a woloden da kɔfɛ a b'a dɔn min kɛra muso tilala ka weleli kɛ k'a b'a nimisala bi fo kaburu n ti maa tɔgɔ fɔ n ti quartier fɔ a ye cɛ wele nin don masina muso y'a muɲu k'a muɲu a tɛ foyi fɔ a ye hali a n'a denw ɲɛna muso b'a wele a bɛ baro kɛ muso fɛ cogo min y'a ja hakimu masa jurusara masa dayanu a b'a fɔ an kɔnɔ mɛ n'i ta ɲɛnabɔ a tɛ mɛn ne baw ne badenw muso de y'i to telefɔni na ani a ɲɛmɔgɔmuso bɛ telefɔni na kuma na cɛ a bɛ kuma na yɔrɔ min wallahi a kɛra jɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ fɛn m'a nin tigɛra k'a to telefɔni na telefɔni binna a bɛ muso kɔnɔ k'a y'a tigɛ de a bɛ sunkuru kɔnɔ k'a y'a tigɛ o dugusajɛ tile fɛ cɛ sudon muso de ye weleli kɛ denmuso y'a ta parce que u bɛɛ b'a ka nimero dɔn denmuso y'a ta ko allo a ko allo ko karisa tɛ yan denmuso fana k'a ma ko karisa taara lahara kunu tilegan fɛ ni ni la muso de tilala ka weleli kɛ ne baw ko bɛ diɲɛ kɔnɔ koyi an ma ye kuma dɔ ne bɛ bana tɛ n na koyi ni na bana tɛ n na ko ala ye bana in se ma dɛ hadamadenw ka kuma a bɛ ne bana kuma dɔw fo ne bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la n bɛ kuma min mɛ a ka girin n bɛ kuma min mɛ n kulo la maa t'a dɔn diɲɛ kɔnɔ ko hadamaden bɛ se ka don nin da fɛ wa u bɛ telefɔni na denni ko k'olu bɛ telefɔni na kuma min u tun bɛ malangoloya kumaw de la aw ka hakɛ to ne baw amuru kumaw cɛ nin tigɛra k'a to de la dugu jɛra tilegan fɛ a ka denmuso wele dɔrɔn denmuso k'i kanto ko an fa sara wa an tatɔ filɛ a su bila ka telefɔni raccrocher ala ne ya n bɛ jaabi min di n yɛrɛ b'a dɔn ne bɛ to ka jaabi min d'u ma a ma se n k'o bɛɛ fɔ groupe ka nafa t'o la ne b'an ka tubi an ka sira ala ɲɛ an ka bɔ an jogojuguw la cɛ fatura muso bɔlen filiya la ala ye mɔgɔ ci cɛ muso ma ala ɲɛ siran ɲɛ jɔn b'a na muso furu k'a denw ta ne ba ala tɛ jɔn ka sɛgɛn kɛ fu ye a t'a kɛ ka muso furu ka muso bila lafiya la muso fila ka ala bato la n'a dennu hɛrɛ dan e kɔni sara e bɛ kaburu kɔnɔ e bɛ cogo di ala bolo yan b'o tɔ to ala ma hey an tɛ sira ala ɲɛ cɛw a ye sira ala ɲɛ musow an ka sira ala ɲɛ diɲɛ bɛɛ an ka sira ala ɲɛ e ma kuma da a b'a fɔ ya ayyuhan nas kuma da a b'a fɔ ya ayyuhal ladzina amanu i selila mun bɛ t'i bila nin da la i sunna mun bɛ t'i bila nin da la a ko n ye diɲɛ lajɛ n'a sɔrɔ adamadenw bɛ ka nafolo ɲini diɲɛ sira bɛɛ fɛ n'o kɛra wariko min an bɛɛ ma fa la bi iba jɛnɛya la hawla wala diɲɛ kanu kojugu
an bɛ ka gulo feere gulɔso dɔw b'u ka silamɛw la b'u ka so kɔnɔ ka taa kɛ gulɔso ye k'a kalo kelen k'a bɛ bɛn 100,000 ni kɔ ma ko walayi silamɛw b'i ka so kɔnɔ kalo kɔnɔ 230 o tɛ se k'a sara k'i bɛ gulɔ feerelaw don a kɔnɔ k'u b'a wari sara 100,000 ni kɔ k'ale kalo tɛ sa hey diɲɛ ko n ye diɲɛ lajɛ n y'a sɔrɔ mɔgɔw ye effort kɛ wari de kama effort k'a furu ni ko wari a ko n ye diɲɛ lajɛ n y'a sɔrɔ hadamaden dɔ kelen ka mɛsi siri daminɛ k'a t'a dabila k'ale dayirimɛ sirilen don la ala tɛ maa si dayirimɛ siri haramu na ne ba an kana an yɛrɛ nɛgɛn ko ye an bɛ nin wajuluba in ni nin gurupu ninnu kan ala ko kuma 12 la a salon tɛ jɔn bolo ko min tɛ mɛsi digi la o k'i bolo kɔrɔ tan siritu kɔ kan hali yan camanba de bɛ gurupu ninnu kan walahi u tɛ foyi la mɛsi digi kɔ wa u bɛ nin silamɛya kuma in lamɛn ne dabali de banna malimatu mami wajulu ka di malimatu mami an siranna ne ba olu dɛsɛra ka fara sɔɔni na olu dɛsɛra ka fara siyɔn na olu dɛsɛra k'u dusukun ye hali sini mɛsi digilaw bɛ salon na u bɛ k'a digi fan bɛɛ kan wari minɛ k'a kɛ k'u bɛ ala ka diinɛ dɛmɛ ne y'o fɔ aw ye n ko ɲɛgɛn tɛ kɛ ka bo ko i b'a di minnu ma u b'a baraji sɔrɔ i bɛ taa tasuma kɔnɔ lahara nafsi nyarakun la tuzlam nafsin shay'a wala tuzja'una illa ma kuntum ta'malun ala te mɔgɔ janfa te mɔgɔ tɔɲɔ wallahi an sira Allah subhanahu wa ta'ala nye ala dun kilala akon nana miri Allah subhanahu wa ta'ala ka kwane haya dɔ la masanyuma wa ma min dabatin fil ardi illa ala Allah rizquha jombe ma garsike jombe ma son jombe ma je jomba dima ki wasa kuna dani ta ko fe jombi bo gele o kono jombi bo problème kono jombe ma so ko bi ala ate akoka bi nyemiri wa ma min dabatin fil ardi illa ala Allah rizquha kabi nyemiri ala kan ko ne hayina ne ya doko garsike bi ala de bolo wallahi nye garsike toto ala makata ala batu maaw y'u ɲɛsi fɛn dɔ de ma ala ko jɔn k'u ɲɛsi min ma jɔnw dɛsɛra k'u ɲɛsi o ma dɛ jɔnw dɛsɛra k'u ɲɛsi o ma ala ko k'a ye n bato a ye siran ɲɛ jɔnw dɛsɛra ka taa kɛ soma ye ka taa kɛ doma ye a soma kɔkɔlenba fununen u kɔnɔbara bɛ bɔ yan ka ameriki sɔrɔ u kɔnɔbara bɛ bɔ yan ka badalabugu sɔrɔ haramu kɛlɛ ka kɔnɔ fa lahara ala b'i fofo i nɛn kan bidahi fo jahanamɛ tasuma kɔnɔ haramu duna du ci la u ye walidenw bɛɛ kɛ filan ka fo ye k'u fofo kɔnɔbara kan fo tasuma kɔnɔ i b'a doma kɛ nɛn de ye mɛlɛkɛ mawutu bolo a b'a sama fo tasuma kɔnɔ dangaden bɛ tila k'i jɔ ko ala k'ale sufɛlɛ bɛ jahanamɛ ma jabaru somaw de bɛ k'o fɔ an ka arajo ni yan telew la yan kala kulu sufɛlɛ bɛ jahanama ma yan ka sanu fɔli ma k'ulu ka foyi tɛ ala la ala ka mun bɛ la ɲinɛ n'i dakun kɔ ala de y'i da mun ye somaw bɛ ka ala nɛni yan wallahi anw kan ka ninnu faga de se de t'an ye ninnu kan ka faga ka ala nɛni alaba sankolo daba ni dugukolo daba ni ala ka hinɛ ta a bɛ sankolo firi anw bɛɛ da la n'a ye somaw ka kuma mɛn diɲɛ don o don i bɛ kasi ne ye nin mɛn don min ma se ka sunɔgɔ ala neni baga ala ka wallahi an bɛ ala de deli ala ka mali kisi ka tanga ni silamɛ jamana bɛɛ domakɛ i bɛ taa kabugu kɔnɔ i bɛ ala sɔrɔ i ɲɛ an t'an ta i fɛ a sera ala min ma o ka bon ni bɛɛ ye nka wallahi an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ maa k'i bɛ ala neni ala subhanahu wa ta'ala kana to tigi la se t'an ye ni ye marifa di yan bi n bɛ taa fa ni se bɛ n ye wallahi se de tɛ n ye a soma kɔkɔlen minnu bɛ ka ala nɛni bi ni ye se kɛ n ye bi n b'u faga u tɛ si dugukolo kan nka se tɛ jɔn ye a y'u kɔ aw dusukun na munna aw bɛ t'u fɛ yen silamɛw de y'u ɲɛdɔn mɔgɔw la silamɛw de bɛ ka taa 10,000 ni 20,000 n'a kati baw sa k'o di kafiri ala nɛnina ma a bɛ ka ala ka diinɛ dɔgɔya kuma b'u dan tɛ se ka segin a kan yan kuma b'u dan tɛ se k'a fɔ mɔgɔ k'a mɛn ala ka hinɛ an na ka yafa an ma ne ba ko depuis n y'a ye n miirila ala ka nin kuranɛ haya in na ne y'a dɔn ko garisɛgɛ bɛ ala de bolo ala ko n ka ɲɛsin bato min ma n ye ɲɛsin o bato ma n ye n garisɛgɛ to ala bolo ala nana n garisɛgɛ n'a fɔra ka garisɛgɛ to ala bolo a ma f'i k'i da ka sunɔgɔ dɛ k'i ka wuli ka garisɛgɛ ɲini tiɲɛ halala kan haramu tɛ min na wallahi ala bɛ n'i garisɛgɛ a k'i ka bato min kɛ ne ɲinɛna bato ka taa kɛ garisɛgɛ ɲini ye e tɛna bato maa sɔrɔ o ka t'i sigi sugu la depuis sɔgɔma fo 23 heures e sigilen bɛ i bɛ feere la
ama seli fana seli ama lagan sara seli ama fitiri seli ama safo seli e ma ɲini na kun kɔ k'i ka bato in kɛ i ka garisɛgɛ to ala bolo nka ɲini halala kan i bɛ ko ko la diɲɛ na ni ala ta nana bila i ka taa seli n'o tɛ ala bɛ barika bɔ i ka fɛn bɛɛ la ni sunkalo sera hali n'i bɛ sa ala ta kɛ jaga a ka gɛlɛn ni k'a bɔ i k'a di sarakati a ka gɛlɛn ni k'a bɔ i k'a di hiji ka gɛlɛn ni ka n'a se bi a bɔ i ka taa kɛ garisɛgɛ tɔ to ala ma ala bɛ n'i garisɛgɛ mɔgɔ minnu miliyari b'i kun bi ninnu dɔw ma diɲɛ giru dalen filɛ climatiseur kɔrɔ n ala de y'u garisɛgɛ o bɛ ka si ka seli ka ala bato miliyari fili kun kɔ o bɛ climatiseur kɔrɔ o dalen don ala ye mɔgɔ d'u ma min bɛ baara k'u nɔ la a to ala ma ala bɛ n'i sɔn ala y'i bila min na o y'a batoli n'a ɲɛsiranɲɛ ye hali n'i ye baara sɔrɔ a ma f'i k'i da ka sunɔgɔ dɛ k'i muso n'i denw ka dépense bɛɛ to muso ka sunɔgɔ dɔrɔn ka dumuni kɛ jabaru arrijalu qawamuna ala nisa an ɲinɛna nin haya in kɔ de wa a taara min ne t'a dɔn ne ba nin ye dɔ wɛrɛ babu ye ala ka ɲinɛna a seginna a ko n ye diɲɛ lajɛ n y'a sɔrɔ dɔ y'i jigi da dɔ kan ne baw vocal taara fo 55 et quelques la n bɛ darisu jɔ n'o tɛ a bɛna dɛsɛ ka taa a bɛna mɔgɔw sɛgɛn dɔɔni a tɔ ye kelen de ye a seginna ni ala subhanahu wa ta'ala n'a jɛna n'o ye an bɛ n'o k'a dama walanda ye a y'aw dusukun jɛya an ka dusukun jɛya la yuminu ahadukum hatta yuhibbal akhihi ma yuhibbul nafsihi hadisa jɛla a bɛɛ b'a kalama i ye min ŋaniya n'i yɛrɛ ye maa ti don alijinɛ na f'i ye min ŋaniya n'i yɛrɛ kun ye i k'o ŋaniya ni baden silamɛ ye muminunw ye ne b'an ka siran ala ɲɛ dɛ an ye mun ŋaniya n'an ni n'an dusukun ye jɛlenya la an k'o ɲɔgɔn ŋaniya n'an badenw ye ala k'an siran ala ɲɛ wagati koronna wagati dafara an bɛna bi ta jɔya ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ala k'an bɔ diɲɛ bolo ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ala k'an laban ɲɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ala ka hakili ɲuman kalifa ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ala ka dusukun kanda dusukuntigi ye ala k'an bɔ namimaya la ala k'an bɔ hasidiya la ala k'an dusukun kanda juguya ma ka kanda bɛnsɛnkɔniya ma ka kanda jugu façon bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma inna nas'aluka al-huda wal ghina wal tuqa wal alfaf برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من البخل والجبن ومن غلبة الدين وقهر الرجال برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل توبتنا ربنا تقبل صلاتنا ربنا تقبل سجودنا ربنا تقبل ركوعنا ربنا تقبل دعاءنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.